Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Yián to ekkán screenshot mari ore diyé diya uggwá hóboror, Facebookor page-or hóbor. Facebookor page-or hóbor, ibar nam óiye de Rohingya Desh TV News. Yar age no dekí page iba. Baral ibattú leké de, Maundor, Arakanor Maundor uttore Wape hóde ekkán fara buli, zeçé Tanaisu Mog bagi ókkol thalai roiyé, buijjó né? Mog bagi ókkol thalai roiyé de, mani héçe de asé military ye aijja 16 tarík Me mac 2025-or din háwaiye hámela goijjé hoór. Maundor uttore Wape fara hóde, híyanor maze ziba Mog bagir de asé Tanaisu. Héçe zin Mog bagi ókkol thalai roiyé, héçe military de asé ebbre thíkiyóre háwaiye hámela bombari ókkol goijjé en hoór. Te bombari goijjé de héçe de asé beca beci Mog ókkol mori giyé goi, Mog bagi ókkol moijjé, ar beca beci duk faiyé de héndilla asé buli ore zana giyé en hoi leikké wa. Te héndilla hámela de asé Maundor uttore goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Fottí dine daily military hókumote de asé Mog bagir adda adda zeçé Mog bagi ókkol de asé dóriye, héçe héçe de asé bombari ókkol goijjé, hoór gorónor zoriya, bombari gorónor zoriya Mog bagi ókkol thal gorí moijjé, ar beca beci Mog ókkol duk faiyé de asé, ar Mog bagi loi zin tatalukot goré de asé, decóitta ókkol asé, hítara yó moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoór de. Mog bagir cami cagiri goré de ítara ari. Te moijjé de asé, duk faiyé de asé, en hoór. Tóile buzá zadde, yar age onorare hoilam, yián to hoddinot de, goto giyé de 12 tarík lóti, rati erong óite cúru gorí, zaga bor zaga, Kiyauto, Kepru, endilla de asé, Pokto, are endilla zaga bor zaga, er nam hoiyé ya. Kepru, Kiyauto, Pokto, endilla, endilla zaga, ze zaga bor zaga, military de asé, goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Ítara military bombari ókkol gorér. Mog zeçé zeçé thala zeçé Mog bagi ókkol héçe héçe maredde. Te héçe beca beci Mog ókkol moijjé en hoór, ar beca beci duk faiyé de asé, ar ziíne Mog bagi loi tatalukot goré de endilla yó manúic de asé, moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoór de. Tar mani, yar age hoilam mor bái, en hás gorí Rohingya ókkol, kemor maze asé Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Onorare bout dhoilla, bout dhoilla héçe zaiyóre alu ókkol dibo, bout dhoilla lalsi ókkol dibo. Tiañ foicá deháiyóre, endilla udda onorare goribo de asé. Bangladecor hókumotor udda hátot loi. E Rohingyar fuaindóre de asé, ítara loiyóre u Mog bagire dibolla saádde. Mog bagi loi ítara Mog bagiye Rohingyar hók doggói no doggói. Ítara Mog bagir fúañti miliyóre de asé, Rohingyar fuaindóre beci tiañ hamaito saádde. Ziíne gorér ítara honó Arkanor zominor nationality nai, ehón age accíl Rohingya nam, buijjó né? Ítara bar muluk loi zaiyóre settle ói giyé, ze zeçé giyé héçe settle ói giyé. Onora tahkik gorí sai fariba, añí hotá hoidde. Manúic ziíne kembottú Rohingyar fuaindóre loiyóre de asé Mog bagire beci to sar, ar baró. Yar age undi deikké onora hoilla hálot goijjé Mog bagi ókkolore. Te ehóno abbar ziín de asé, eçe kemor maze zaiyóre de asé, sur gorí, mur gorí, mitin fitin goríyóre de asé, eçe de asé kissú maincóre zimmadari di, tiañ di, foicá di kini, Rohingyar fuaindóre abbar loiyóre Mog bagire dibálla saádde. Ó Rohingyar maa boin ar baf báin ókkol, ó Rohingyar nojuwan ókkol. Ei ganda cokkoror maze ar no aiccó, onora nizor sóge só. Nizor sóge só, military hókumote hoi diye, hoi diye yar age, añí onorare torjoma gorí diya asé. Mogor solam tali zobane, tali zobano, tuáñrare piyali zoba banaiyum. Piyali zoba banaiyum, tuáñrare sai sai gorí felaiyum mari mari. Military hókumote hoiye de iín ya gorédde. Buijjó né? Tumiya nai nam de asé, tumiya nai, tumiya nai, tor nam tumiya nai no, tore añára Trump biye nai gorí felaiyum. Trump biye nai mane dai udde no faribi tui. Dai no faros fan gorí felaiyum Arkan. Hín military hókumote ya gorí adde sinare hát tuli bazi ókkol, buijjó né? Hétolla nizor koumore hoidde, onora e Rohingyar hodún murubbi de asé, ziíne aijja beci deri óite Rohingyare beci kini háiyer. Foila cúrur maze ítara Arkanor zominor Rohingya no. Ende Rohingya hás, thík asé. Hín Arkanor zominor asóli nosóli Rohingya no. Ítara bar kule zai settle ói giyé goi. Accíl de age Rohingya. Ehón Rohingya nai. Ítarattú ki lage diya hoi fare né? Ítara oinno zagar maze settle óiye hísabe Arkanor maze ítarare mace zodi million million dollar dibo hoile de no zaibo. Ekkán ham goribo ítara. Rohingya koumoré búla baikká mari, ítarattú dholar adde yuru lagedde. Dec ziínor maze ítara setel óiye, hé, ítarattú honó ham nái ar. Koumoré besi ítara, héçe ítara fuainzaindor mustakboloré baron. Hotá buzón né? Toi ín de fottí din hoiyé de hotá. Ehón tará ín honó onorá nohoibó. Ítarattú thiañ lagedde, dholar lagedde, yuru lagedde. Rohingyar fuaindóre age beiccé, kissú militari, kissú Mog bagire, uggúa fuain asé né só. Saf gorí mari félaiye. Te ehóno abbaró Mog bagire diyóre de asé, óde óde militari hókumotor ar Mog bagi ókkolor adár banaibálla saádde. Buijjó né, ín ehóno Rohingya ehón nái, ín Rohingya kuwáladde Rohingya. Ín ehóno Arkanor zominor maze ítara azad óilde Arkan, azad óilde Arkanor zominot no zaibo aijkal, buijjó né. Te hotá hoitám saidde Rohingya maa boin baf bóin ókkol zará refugee camp or maze asó, onorár uore target, onoráre target kiyólla, ítara onoráre target goríyore bar bar e camp or maze zaiyóre de asé, e búla baikká di Rohingyar fuaindóre besibálla saádde. Yar age deikkó onorá. Añí hoiddin biccác no zaiyó. Camp ottú yar age loi zaiyóre Mog bagire beiccíl de fuain ókkol. Onorá eçé hozon zane basi aiccé de asé. Ítarattú fusár gorí só. Ítarattú tuáñra nize bane fusár gorí só. Buijjó né? Hoidde mor Rohingya maa boin baf bóin ókkol, murubbi buliyóre híbaye Rohingyar koumor lá buli asé, bála no goródde óile, Rohingya koumor bála ekkán, mani, azadi no saádde óile, ítarar hotá kiyólla fúintam? Ítarar cokkor maze aitám kiyólla? Ítara de ehón Rohingya nái. Hé, hoibó ítara añára Rohingya tuáñralla ham gorí de, lekin ítara Rohingya nái hoidde. Ítara baár decór maze setel ói giyé bái ókkol. Ítarattú bana ekkán zinis lagedde, thiañ, dholar adde yuru. Arkan no lar, Rohingya no lar, kiccú no lar, ítara decór maze giyé setel. Hotá buijjó né? Ítarattú bana Rohingyar besibár kiyal. Yar age beci yó sobut dahá foredde, Mog bagire beci deikkó onorá, militari beci deikkó onorá, Mondor hái maze zaiyóre, hás gorí Mondor maze zaiyóre, militari fúañti tará de asé, añára Mog bagire maijjum buli hoi zai, hé, héçe de asé, akéri zetar maze militari de giyói tará, militari hínti kissú ate ugaira loiyóre baade de asé, Rohingya hodún de idúa, ítarar fúañti de asé, dhair fúañti de asé, de idé éçe, doriyar hañsar maze zaiyóre zin deikkó onorá ya Mog bagi drone loi maijjé de, Mondor hári maijjé, tokriban 4000 inti falla. 200 250 Rohingyar maiyafuain, mottuain, gurafuain mari félaiye de. Héçe Mog bagir fúañti ya Rohingya dar goijjé de fúañti, ó Mondorttú militari de hísabe, Rohingyar de asé RSO, FRSO hoddé dhahaiti na, ítarar fúañti dar goijjé. Dar goijjé éçe thal hínottú de asé Mog bagire guli salaiye. Hín Mog bagir hóbor uçí aiccé. Añí onoráre hoilam. Torjoma gorí dilam, Khain Su Kyi nize baade hoiyé. Hé dhalottú Mog bagir uore guli fair goijjé de tolla, ítara héçe fair goijjé de. Hotá buijjó né? Tóile iya deikkó onorá. Ín honó Rohingyalla ham gorá zone kiccú no. Tará hodé moksód óla giyé, moksód hásil óiye de aiccé. Koumor uggwá mone zengori óibo, tarár ze moksód gini hásil óiye. Toi iya yó muúmikká de asé Rohingyar fuaindóre besiyóre, ítara thiañ hoito saádde bái ókkol. Ei cokkor yó mane aiccó, cokkor yó mane aiccó bái ókkol. Onorá añáráre hono dehá diya no fare, añáráttu ki goillé zan basibó de. Fiça háidde ttu keén goillé zan basibó de, mani fiça no hái faijjum de. Keén gorí añáráttu fiçare ka gorá foribó de. Ín onorá añára bekkúne zani. Buijjó né? Torika híbar uore aiyé. Ar oinno nize basi fari ze, ar nizor maa boinaindóre basi faijjum de, torika híbar uore aiyé. Zibá Allah, Allar nobi hoi giyé goijjé. Añára musolman hísabe añáráttu yián gorí za foribó. Hotá eddur. Buijjó né mor bái? Allah bekkúnore buzíyore hók uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.